Hé, ARSA walaré baade bútine uçé Arkanor bútore zaibolla mocuwara dedde. Ó bái, hé, matá hóraf óiye de né ítarar? Ítara Arkanot zaiyóre, hé, Mog zati loiyóre larái goittó. Yá hoto cúndoijja goríyore ítara, hé, dutura gula háiyore baade Dumbalossoror mazé hala cabas dóredde eçé. Ruáingar fiçor uore hál soi soi hái faredde eçé. Hé? Tarare kiyólla bidin anottú uçé Arkanor bútore zaibolla mocuwara dór bái? Hé? Ítarar matá hóraf óile zaibo de eri. La hawla wala quwwata illa billah. Ítarattú ar endilla ken gairot, hé, gairot hoóde jinis en ken Allah ítarar bútottu neelai félaiye. Ar endilla goríyore tará fothó odún tulí de diya, proof zinggiya no lage de no niya. Baade hédin uggúa 25 Agost banailó diya, uçé gurfar bútore. La hawla wala quwwata illa billah. Hé? Manúic ín, aññí tuáñrare yar age lótiyoré hín córi fáisela no ni. Ín Allar fáisela, aiyazubillah, misá no óto. Ín Allar laánot háiya manúic. 24 gónta ma 24 gónta cóitan tarár mati musollat. Allar gozobor tole. Toi hítara fitin jihador ham gorí fare niki? Allah inna, ta héndilla maincóttu jihador ham no loibo hoiye. Buijjó né? Toi halot dekó de no, soke dekó de no na. 94 mazé zettót tará jihador tolobottú re, jihador tolobottú fun firai, bairor dhorot de, fiçar dhore, hé? Baade fitin foran basaibólla aiyóre dece bidece ói giyé goi. Mane, hé ARSA namor mazé honó din kiyamot aái faribó de. Hé ARSA namor mazé tará jihador ham Allaye taráttu no loibó. 2018 mazé ziyán córi fáisela Jomiyot Ulamar torfóttun tarálla bóliyore neela gil. Ín honó Moloi Kobire, Moloi Kobiror bafor gottú aniyore banaiyore hoiyé de hotá no. Allaye 1400 bosóror age héndilla maincólla fáisela goijjé de, hé fáisela hín aññí social mediar mazé Rohingya zatire zanai diyí de, fúnai diyí de. Aziya 2025 fúrai zargói. Mane, ar 2-3 mac asé de eri. Hé? Manúic ín Arkanor zobinor mazé zai faijjé né? No fare. Islami Mahazor Abdul Hamid Suraiya Afganot jihadottún foran basaibólla bóliyore aái giyé goi de. Hé, híte eçé matár debalor mazé mari fári feli faijjé de eri. Ruáingga koumore suk bandiyore hái faijjé de eri. Mogor Arkanot zai faijjé né? Zai no fare. No faribó. Ya mori zaibó itiya. Ya ba Azarail loiyore hotá hoór. Pakistanor mazé zaiyore. Mane, toó Arkanor uzu zai faijjé né? No fare, no faribó. Héndilla Nosrullah Dahaitta, hé, Afganor jihador giyattú sur goríyore aái giyé goi. Mairor dhore, fiçar dhore. Ite etok bazi goríyore sailó de, Arkanor mazé zai faijjé né jihador nam loiyore? No fare, no faribó. Te yó durot mori zaibói. Héndilla ARSA wala. Hé, zai faijjé né? No fare. Atikka utikka zata hoó de ino, untú Mog bagittú kontrek goríyore baade fitin WR bosta aintó zate. Buijjó né? Allaye jihador ham taráttu no loibó de. Ín 1400 bosóror agor fáisela, ín Allar Kurani fáisela. Ín aññí tuáñrare zanai diyí de, ín honó añár bafor gottú aniyore fúnai diyí de no. Buijjó né? Toi Ruáingga koumor faduri ókkol, alomor namor kolonko ókkol, hítara córiyot no buzé de, Kuran no buzé de étolla, ín Moloi Kobire gaa fáçai fáçai hoó de, héen hoó de. Buijjó né? Ín no faribó honó halotor mazé. Oto giya, Teillasura Moloi Suita moidda. Edún koumottú Arkane taré dhakar bole hoi hoire Ruáingga koumottú boóut dóire thiañ loiyóre, thiañr busto baloiyóre uçé bade aba hazaiyóre de, luwai táikki goi. Arkane zai faijjé né? No fare, no faribó. No faribó. Te ARSA wala tú jihador ham goitté ki gora foribó? RSO nam yián bodoli feliyóre, mane manúic de bodoli giyé goi, yar noiya sobab toiyar óiyore, héndilla faille faribó de. Buijjó né? Mogor zin ARSA mazé accíl de furan muddot zaiya manúic ókkolore rehebor diyóre, baade tini ARSA nam híyan loiyóre, honó halotor mazé mustahil, Honó halotor mazé Arkanor mazé jihador nam loiyóre Ruáingar difálla buli hoi tará tíai nofaribóu. Kiyólla tarár fúañti 24 góntar mazé 24 gónta cóitan musallot. Allar laanotor tore, Allar gozob, tarár thíkana jahannam. Ar noóile tuáñra soóna. Añár ustad mastor Fozol Hok Pakistanor mazé dhail faní hár. Jihador tolottú dái óide manúic. Arkanot zai hái mari farer né? Nofarer. Héndilla mastor Muhammod Khan, Daktor Yunusor báifut, Salamotor fua. Zai faijjé né? Nofaribóu. Héndilla añár ustad mastor Munirullah. Hé, héndilla beggíli na. Baade entú fiti na. Saudi Arob ottu but bocir bodda. Faribó né? Nofaribó. Hán, ossó zodi tará Arkanor zobinor mazé jihador nam loi zai faijjé buli hoilé, mane, añár hannin haçiyoré kuñuroré hábai felaiyé tuáñra. Buijjó né?